Hospital Nasionál Guido Valadares, Departamentu Emerjénsia rejista kazu dengue hamutuk 195, maibé la iha mortalidade. Maske Ministériu Saúde lansa ona programa susu Wolbachia, hodi husik susu Wolbachia iha suku no aldeia ne'ebé identifika iha kazu dengue, hodi redús kazu dengue iha munisípiu Dili, maibé Hospital Nasionál liuhusi Departamentu Emerjénsia kontinua rejista kazu moras dengue. Xefe Departamentu Emerjénsia, Júlia Quintão, informa, Departamentu Emerjénsia kontinua rejista kazu dengue hamutuk 115, maibé pasiente sira ne'ebé tama iha emerjénsia ho kazu dengue la iha mortalidade. Wainhira kuandu ita hatete dehan dengue ne'ebé mak grave, dengue ne'ebé mak tama ona iha dengue, severe dengue. Ne'ebé mak nia kondisaun ne'ebé kritikál tebes. Wainhira pasiente ne'e mai nia bele sente naran, pasiente komesa estika an ona, entaun ida-ne'e ita klasifika katak dengue ne'ebé mak severe. Kuaze pasiente sira ne'ebé mak mai ho dengue ne'e baixa. Ya, kuaze pasiente sira ne'ebé mai ho dengue baixa, tantu ba labarik ki'ikoan no mós ema boot. Durante emerjénsia nian, tanba ita hatene emerjénsia la'ós fatin baixa. Ne'e, emerjénsia pasiente baibain ami tau, tuir loloos ne'e pasiente ne'ebé mak iha emerjénsia ne'e to'o 6 jam, oras 6. Maibé ita haree ba kada vez iha fatin laran iha limitasaun, entaun pasiente balu bele to'o iha emerjénsia ba loron tolu, balu bele loron rua. Agora, ida ita hatene katak dehan sira atu rekuperasaun ne'e, pasiente sira-ne'e ami lori ba baixa hotu, hanesan pediatrik karik ba baixa pediatrik, interna karik ami lori ba iha parte interna, baixa interna nian. Kuaze pasiente ne'ebé mak dengue, hanesan ha'u dehan pasiente ne'ebé mak dengue, tenke ser baixa. Maibé sira ne'ebé mak ha'u relata ne'e, laiha ida mak hakotu iis iha emerjénsia. Kazu dengue hamutuk 115 ne'e, ho tipu oioin mak hanesan pediatria moderadu na'in 55, mild hitu, febril hitu, dengue tolu, adultu hamutuk 43. Dilma Suzeti, GMN.